Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Так, бүгін 30 сәуір балалауға келіп отырым. Қазір мен уже үй жақта емес, қазір еркін қала деген жерде. Басқа қалан кішкен сырт жағында жүрм. Рюкзакпен келдім, өзім тек. Қасымда кім бар? Класасым бар. Рюкзакпен шығарып қой. Мен жымиық, мандарин жымиық. Сосын құрты бар. Мынаны медовый жымиыққа. Тек жұмыртқаны өзіне салдым. Бір күлшекпен. Екі күлшек қосып жүрсем бе екен деп ойланып тұрмын. Су қатты келді бізге соңғы кездері. Видео жасамағалы үш аптадай болып қалды. Сол кейде балық шықпай жүр. Соңғы кездері су лайланып кетті, су қатты келіп жатыр. Сол кезде балық шықпаймыз. Соның салдарынан түсіре алмай жүрдім. Қажелеп шығып қарап жатырмын. Адамдар бобыласты отыр, жайлап бобылышып тұр. Сазан, торман, анда-санда шығат дейді бұлай. Білмем, көреміз енді бұлай. Лақтырып қойдым тұр. Көреміз арынай. Нормалды сияқты. Үші шығапсың дәр. Қашанан бер отсың? Өмір деген өмір. Нау, болей мен екен. Үстер таптыз екен әлі. Бірінші бобыла. Нормально екен. Жымиықпен құртқа түсіп тұр. Балығы жоқ. Тайыздың алып тұр, тем болейш. Керек па, Тимош? Икрянный. Керек біз па? Құртыға түшімейін бе ондай?
ба, білмеймін. Жайғағатты бобыл. Жайғағатты. Кәп қансақ? Осы қалақ жүрбен. Тағы да бірден қаққан сияқты ол, жақыннан кетіру үш. О, бұл нормальный. Мәні үлкен екен. Базы жоқ. Жақсы ол шықты. Димаш, аласың ба? Үлкен нау. Құттай бүдірленді түрсті. Ура, вот давай. Я мем бабу, керегимиз толып тұр. Жасақты. О, міне. Потихоньку тұр жайлап. Бұны алып болады, нормальный. Тимошқа өрттейм көзір. Давай-давай, шығар-шығар. Шығар-шығар, қағы отыр. Жоқ, қақты әні. Торман шық бекен? Ақу өзіне. Хотя бы. Яны, ақу өзіне, тартып тұр өзіне. Жәлеп-жәлеп. Бір тартып ол тек қанды. Аккуратты. Шық сияқты. Қатты бөлінбей тоқытты бақ болса. Бірақ жақсырақты. Бобыл шығар? О! Демен қақты да бірақ. Отырып отыркен ма? Құтып ма? Е. Демен қақты ма? Құтырлау да. Құрт жоға да. Жүрміз сізден сұптыр ма? Е. Қабы жоқ. Қабы. Менде де құрт бұтық болды қазір. Заки дүшкін өзін жүрмей қасал жүрін деуатын. Қандай. Күрчөктер ұшырып тұратын елдер бар, поплавоктар. Көрсем. Осындай қазір.
осындай поплавок, жмых мандарин. Осы салып ақты жүру керек қазір. Сағат уже турт болып қалып примерно. Қаз көреміз, бола ма кейін, болмай ма балық. Кейбір вобла алдым, нормальный воблан бәрін күнге берсен, Тимырланға. Вобла жақсы шықты, бірақ сазан көрінген жоқ. Сол кейт батыр мұз жайлап қазір, сазан көрінген жоқ. Емен барым, автобус келатыр, соған үлгеріп қал керек. Кәдімгі маршрутка, обычный. Қасы сомен барым, жұтта жинал ол керек тұлк. Жмыхка көп, қақпай тұр дұрыс. Жмыхка құрт сал жүрсең, құрт жаққа қосып, сонда жақсы ағатты. Бұл секіп кетті де. Құртсыз дұрыс қақпай тұр. Міне бүгін ұстағандағы дұрыс. Примерно. Ровно ма? Ровно бесе үлкендерін алған. Қалған кішкентайларын бәрін беріп қойды. Сол, осы бүгінге алып. Сау болыңыздар.